İzmir Saat Kulesi ile fotoğraf çektirmek isteyenlerin dikkatine. Saat Kulesi 20.11.2018 tarihinden itibaren 300 günlük bir tadilat sürecine girmiş olup yeniden fotoğraf çektirmek isteyenleri 15.09.2019 tarihinden itibaren tekrar Konak Meydanı'nda bekliyoruz. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıklardan dolayı özür dileriz diyor Büyükşehir Belediyesi. Yine de bu ağaçla da fotoğraf çektirebilirsiniz. Bu da fena değil.